암만 출품을 해도 영화제 측에서 초청을 안 해줘서 못 가봤었는데 번역을 잘해주신 것 같습니다. 덕분에 초청받아서 저 두바이 영화제에 갑니다. 어머, 웬일이야. 너무 잘됐다. 와, 진짜. 너무 축하드려요. 장하고 여러 번. 밥은 내가 사고 싶어요. 나 취직했으니까. 배고플 때쯤? 배고프니까 날 추니까 감자탕. 이젠 이렇게 하고 싶은 것들 하죠. 대표님 어떻게 위하는 건데? 그냥 부딪히기만 하면 돼요. 하나, 둘, 셋. 완주를 위하여! Is to pretend that we can fly. Everyone, welcome back to my channel. My name's Hannah, and today's video is a follow along. Here is that your elbow is below your shoulder, and that means your hips are in alignment.
음.